Anjala sob kísa potokum. Lomtom. No bím kangkapala ngo kakíríkom bulu kolo sobo rakhi bipénamé bong. Okkom sin dolímang kangkana. Kapín, ngo sin dogela iludakku. Dolíma:je. Sé ko:né dokkom tajuk tarol tarladung. Je. Je. Gur. Je. Je, je. Gur ya, gur, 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 gur. Kakané, nok kai bí supakpé kapil gíatokuman? Bí orok kítík deri kímang ada. Mama, no sok kídíng yumé so ko:néng ammé gípé lagima. Kakané. Kapisin ma? Nok kaimé, nok babu kémpé mé:dak. Ngok kilaramna du:dakso, ngok kéra:so du:yamai dagai. Nok babu bí ludagai. Doma tíma du:dakgom aomangém kola doyoka émdagai. Kapíyén, ngok aki kila onam omangém amména kola dodubono. Kakané, okolok gídan? Hei, Sakuta! Hei, no okolo dungan? Kinmane sobor rakipé lagidé émdamdém? Ha? No sobor rakipé lagidé émdam kinege iman no? No rakiman no kapé rakibe? Ha? Sun no! Akhir kinmane to padam na kinege kinman no? Hei! No kapé rakibe no? Hei! Sé, mejegale, ané dakpagamdung, goro dakpagamdung, sobor dakpagamdung. No taro, no kinege, kinege. Sé kinege ki pasi dakta. Sé no rakise, no sé akise, no kapé uye? Hei! No kapé uye sé, no kapé uye no? Hei! No akhir kinmane to pai na na. Hei! Akhir kinmane to pai na na. Ha? Ha? Okolo ikan no? Okolo ikan? Ha? Hei! No kinege kinman no? No kinege kinman no? No sobor ké topé topé man no? Hei! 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 Okolo gídungkun? Landa, landa sé sé bokele, sobor ké kang. Landa kang. Sunam ngo. Hei! Gerkang. Gerto! Dopati baba no magi soke ayo. Ei Tania, sé koso ager gernam sé ngo moiruk suma bidung, sinumung gela arang lutat potaka. Kawangam silung poisam kobom nangko. Kapíkan kakané? Sé makoriné sé luma je? Okko, nok kaimé dém to? Hé Runa. Ngom duk binam sé pídagaboi. Édé pímang émna, aomma lokpésin dugém biyabom du. Ma, ngo lukap gípopai. Kapíkan? Kakírikom budam lala sulukdaku. Ai Isora, okoko imura Runa puna bí ngolum siddík kangkikaboso. Ngok kinamo sé aiya kumílo. Kabiyo. Kabiyo. Kapama. Oma, ngo kakírikom bulu kola antíké sobor raki bipai. Bojék dupamabo na. Duta kangongko dupai. Kapíyén? Dékko ikin siminé midaggom, ngo lopanné tani. Alé duk asongko démsot daggom dubipai. Oma, ngo dulamang. Dék doying auna. Ayo. Nok kai ka odam no odam bidu je. Nanying kamane. Hai, duka. Hai, sutet. Sab kuto. Séko asam lomna kiruk patak. Lomkang. Bune ko tukla kiruk kuna. Hai, maura. Baiyé, damnam dé igam dakkune. Ngom aikunam dém lagima. Ngom lotup sinam dém pang lagida. Ngom aiko ope kom na oko layada. Ngoluk aum so akkongko mokemíl kabomai. Mokemílo aum pagam mokepai. Aropé agom kídar sé méla mépulama bidung. Baiyé, kabiyok baiyé. Mamo, ao sé sirokobo ursul dung. Aiyapé sitpotokai. Aropé, sé abu sém lomko gasupan daja, lunamagam tatmampé. School gímaboni no. Lomna gangkaku. Mamo nok jumoli do ukum dé jetak kutak dangnampé idagai. Okka songka. Nok kai bína. Ommang kídar dé toka burgamang na piyap gayap dupén. Onjalké ané dé ramna maikuma dané. Momal gíkala sin kalama bidung. O, édémpén duboné. Murkong kamala doctor pésin gíbolama bil dunna. Élé no murkong kom magong gel gíbopéné sékon. Nul gíbomamílo. Nok kai bí élé ranglom lekelok ko bai kalumang. Ayo kérang taniyém no édémpé mépadoné ammé okkom na méyén. Sa mamo gípong kupébo. Sa. Oi, ngolok gída school gímabon. Yo, ya, pettek ko to pettek. Hei. Kujere. Donyi ayo guluk takun. Oi, ayo. Guali gípun luk takun. Oh, aida. Ukkama pin donama, donama. Donama. Kapinga sojera, sob sadembi. Ai sojera, no moru ikisupai. Oi, tani oru ikisuna dega dubone. Ngo ui moru nam kum ikisupam na mengkan dune. Kindak bua. No ngokko so dupa mélo, appíngém kinpai. No méyoka, tani murko lagang tura dumna. Tani alek lek nam lagapé sin tura dubidak. No kinnan? Tato no agom na buji na ama bidu na. Oi, kontung ké milbonga. Ngok manjinang taniyém ngo kapé sin anpoto mamai. Émmíl tato nom aima ba mengko sumap dube ge boni. Jekka bon. Ai taniya. Bai molam poi ope kamanam polo ebon. Appíng ludu malang ope poriyal kamanam na. Ai, sup! Nokké lulan la par ngo koyla ko pipo. No kondu. Aru lupan nape. Ngo aimanam koi ludun. Auk tani kídar dém sikitur kurampa kimo gelam. Beja songko nungmapa. Amme kapo moyen. Hai, sup andu mala, sup andu mala. Su yarang pet ke bel kru pipo ke. Kanggo ku, kanggo andu mala. Yayo ngenma nyobongka. Gargang. Édé jisela latéka koga. Édé aina labito. Kake, ngok dungam péna duta ngo ko duboi. Lomna dungam dopé ngok bírmédém si dubo humnana. Aidak do odokké. Nai kapé taniya. Ainam dé aikang kéré laidung. Émpigela nok bemar éna dédém sék duboyen? Sék apin mol doboyen? Owa, Onjal bíkom yampo kolo kakírikom bulu kolo ager gerbi pai. Nosin bulu kolo ager gerbi mam ngo bojeko dupai. O bí longodo kapé kapé dupai peng. Nok lendak do bai Siri bí obung kangga pobi pa. Nok kakík torík sudak lang. Torík sudak owa. Bí mélík lagidakku. Kaku bulu kolo gergela. Nom kinam kanapé. Oino rasi gera enda. Ma, ma, Michaela. Nom ngo murkong bitam namabo. Ai nolo koko dalam kala ya mane. Hari, hari, nompak kadu bande tani émpé. Magbo dek tu ingo dung, no komsi dadum bulu kinmang. No murkong tama jukpi. Are kode, nokké émpé ager gera dué malang. Are mulu magbo no komsi no panam kamang. Ro, ro, ajok do poto pena. Binam bima dé, léduk doyingé. Ai Michaela. No je no kaiké aodém kol dodong. Éla no mama bí sibo, élam no kadula. Hei, magbo. Éram bulu lapak tok. Hei, hei, hei. Éla kuarang karamati kérém bangela lotel patbena lelang. Ai Michaela. Éla kono élam kangkitoka. Kaidém lomna lalen kunam laganga. Akidu dumara rakki sugela agerém gerduman. No lagade sine kaide nol bera manganai. Kapil no pasine mamun sudang, édém ngo kinama biduna. Magbo no, édé ako apurung kinpam na maram no, no nyuno. Hey, tadon, kodo lotara doirém kumun sumapa, ukumarat kumun suta kupen. Kayam pamulo. Aya, ayu, aya. Ayu, aya, kakané. Aya. Ayu. Doctor ko, doctor ko. Mamo, mamo. Kai nom to okko midung? Okko kapika ingna? Nok Jungli dé molama pidung. Okko? Oi, élé, nok ammo molama pidung dang man. Kai kapang kai? Hei, kuyo kam tumala, takao ko sing koriyo. Sura teman tuji ko taksuyé. Ganggu. Édémpé siné ako mamuda. Dupoka. Okkonto méma, okkonto, sikitur kul turak dong kokkolé imang. Sidang lupa pangong koklang. Doniya, no bu sibo lomto. Lomna duktuk lomna. Ai mama. Moloké kaiké lunam agom dém aipé taiyot kada. Édém ngo lukaruk gíadungku. Aru, aru, ayo luto. Supak kitab poril, dunamélém kayémílo tu, édémpé lukané mangai. Okko, ngo lékoloké édémpé idang méma. Ngo aglé sayamlo siman nampé édémpé agom lutak. Kai nok moimangém sin bujilama. Kinné kinné bidak émpigela, ajjoko sin gyan bigyan kama. Méma, sékai sikitur kur durak do, gyan bai ko yar jeru kumla yek péam. Taniyém karum karum sunam dé aiman doyingé. Opé poriyal éda. Appíng kamin supé lagida. Oiya bulum édémpé ainé agomém luyira kabomang. Bulum tulat pépak lubilang. Kai, guyék dopong kakoi. Ai, guyomang. Apong kosin tondé takuk. Ténggel gíkupé. Kakané, okkom modudan? Lomna gípakol gíkabo. No aglíng saram surom kangkudung. No sini aglíng sangkindan. Ai. Ngen manyemlo ketia sini aglíng sadan. Aglíng sadang ne. Édílo Akshay Kumar ké mobile dé sin balance kamai aglíng saldu. Akshay Kumar nokké okom ruye? Bojé ngen manyo kai. Sa, ngen man gémabo. Kinnang matar. Sé amo so loni tani kísampé turdak so. Ngosin ami kémpé aipé mapul turuda. Ompékél kapin. Ngo nolukar kémpé ilatoma. Okum lupom na madun lom. Ayo kinsuge ludulang. Nai maning madune. Matar. No mapok no dula okkom sin kinsuma. Ngo attík asin arabok madrila luduji. Nokké putu tungangai ma. Ngokkémpé madrém ami kangkolo. Mapompé léngkana yamalo pak kinsuye. Runa, okkom lupom na madun lomna luto. No ngom aipé mada. Ngosin nom aipé mada. No okkom luji, ngo édémai taddak. No sin ngokkom taddak. Émpigela. Sara sango. Agom akkom ko pasodak. Oko agoman? Nom kapailang okkapé bimapé, ami kapé midapé bilendak to. Oto longo tongo okol duye. Ei makkoranga, no simat dune. Édémpin ajon agom dong lagang ngom soaptun gom liktaje. Édé agom do nokképé ajida. Ngokképé domur kídída. Sa kumyo bong onjala. No lodí sém migje migje na kumkolo. Édé tuloki amu changa kabo. Ami kadapé kumnam dém yam. Okumar angul kumtako. Al monbana lokkom kenjelai ladu. Ngo kenjelai mada. Bí Runa pun matík bisak daksi. Édém ngo angkal kadun. Are, are, are. Sé kono sé kapidun? Ngo okkom sé mada. Sé makuinu sé okkom kampi kono. Aropa sama, hey, hey, hey. Sé lonyi longum araso nok sou dém angurupé kadung ngo. Tani dé tapum rotang némpé tolopé loko bolopé loko kit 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 émna dukgoruda. No milbong aoma dé. Aíké arík ísíng koran érémpé alak gagda bikítopén. Kapil dopa main ngoin kangkípé. Noluk sou kídídém kala ammísíng nyirkang kabo. Aíkédém létagéi bong ammísíng nyirkadung. Noka tutok dém bomgel okolop gídang. Aisa, mini sé silo kapikan. Map sikkampé sikbom duje. Map sikkampé siklainé nolum siklen nama bidu. Oi. No kapilo omé ager gerdum suma. Magbang nasa. No dapé gajon tul dulatu. O baglu duna. Makui nasa. Yiriya. Oi! No do komidung. Sob kutukuk, sob kutukuk ondu bala. O komidung no. Lopdung. Ya, kapilo man. Olo gokdungku. Gídokbo, gídokbo. Aropé kapé lampi dayo. Oi, no do komikano. No mano kayo kam tangalang. No dagom dé tatmadu je. Yosa, auna, jungoliana. Aina imang doying kon kubo sukan. O kom no, oi, laputum to. Laputum to, umtum lang. No, ya, okol tum to. Awa, awa, maura. Okum sampi go. Oi, tum to, tum to, tum to. Ya, okol tum to. Bom silo, kamu popo. Sujela! Machiga! Oi, Sujet! Kapin tatiga? Okomi no. Okolu nai? No lakoda lu rang kamapé. Lakoda kamu nomo tutom mamai. Ada, ada, tata. Ngo gépong gépong dé. No, no, kampasa. Ha. Ngo gépong gépong dé. Ha, ha. Bíkkémpin soitan ora jajungoli taikang kamu sul duye mílo lupana dana. Édémpé ludungmíl sa, sékoin sékoloin sangalamai. Nok tek sok aiyan baboi man ludun. Nok babo modon suma bí. Émpila ngolum bí kanyidak. Kakanengalanam kídé, okama pintanam. Tonamelang. Na. Kam mola impé dumotun yayo. Tato bua. Tato ungkol dungkan. Ala arang lo. Gepabu. Hoi, seko. Oh, Sujet. Hei, moja. Hei, moja. Hoi, tartok. Gengaku. Anjan, no mésudupé, dékkémpé no agom lukin mala, ngo mitpanyikum. Kindan, nok ager ísíng gernam kídídém. O babu bí, ajjolok tokoi mérusida. Aropé nom, okko Émém séko onam omang ainé dun. Yumrabra piriti mokoné, dolu dolu dokon omang tu. Bang asu tu biam, ainé omang tu émna. Tandang ngo. No amik doyingém lai lulung kabon. No sék doyingém ludun? No kinsul ludulang? Tare makol lengil ludun. Oi, no kondunga. Aimané édém aima émna lupai. Ayo kamiké kamang. Ngo jala je luto. Aminé mindan na agom luyok. Naido pomna luyir dum lolo kumol gual luyir tak. Nokké okok suri lapéné rengom? Nokkolok ni kol dorang ngo. Ngok aminé mintek mintek la ludu je. Luruk sumatonam sol bari dune no. Anjulang poya, yampora amne kébang bapa keno. Ek poro to gogela, murkong to bayam le sulalang no. No dekko jela je lutakom, ngok gumucho asong kusen lorimang. Sujere. Oh. Ole nok tatok gemen sudung lom na lutum potak. Ngo apang na dong. Lutum potak. Sék babu milbongém kaboton ngo? Sa luang kuto. Sék milbongém kaboton ngo? Sa ila luang kuto. Oi, na ine nongko meme suda. Oi, na ine nongko meme suda. Lomna rokka rokumdo gipak ka. Lomna rokumdo gipak ka. Kapin milbong aureng gipak mona panere? Kapin milbong aureng gipak mona panere? Kangku sai ngo. Oi, galan asin genna. Oi, galan asin genna. No rem pakong lula to milbong pakong lula to. Lagidun no. Lagidun no. Nom si ragla dopak ansulang poya. Nom ngom ragla dopak ansunang. Oi, Sujet. No, bukan no, aku miro. No, bamja. Donabin, donama. Donama. Sékon édé? Sékon? Ukkama pin donama, donama. Toi onjal mé got karap onang kula song, ngolum pakange tokuman. Nok tulu ki amu risika bonya. Oh. Sékon édé? Kam masur ngok lotat gar. Nom gayo kam dumalang. Dawai dunnama yaya. Owa Sujit bo okkom kinno? Amal direct pai ma merak bon. Médak tu. Berang olok butura. Sok agom tatdak bol lubidakku. Yaya no rempa merang mulo. Soko 36 tangko sakiem nanen to. Ngom itup so jonggen pebi narang. Ngo barempa luma nongka. Ngo onjal masin onam garun. Aiye po Sujit da. No agi sapo lagima. No yaya badampa ludakbo. Lu garang olok tani emai sok gayo kam dungo. Lomnal kangku sokke. Aiye pe yayo. Luyo bong. Ngo gui kubon. Ukkama pin donama. Lomnal kangku. Bigdang nia. Pasu epe. Onjal, ngo méla méngkésul siyébong. No mégéla kapé hostel pé gíkun? Ompigél babu bí tatma. Lomna uruk dungku. Ngo yampo manggom ro gípaiku. Nogé lubi kítéka. Ngokkom sin mépasula mapébi. Ngo tu nom kapésin mépan sulima. Nom lodém dungkol dujon sulidak. Gíkol gujon sulidak. Aropé mépané sulima. No sin town lo porinam kamílo kérang kétagopé dujon sulidak. Ai Runa, no kapian silo. Asin sé aipé méngkum mélatu. Onjal. Hei, okolai pakat pala dumapé, silo gídan nangkolo hostel lo gílangko. Odokké, no bottér ami batpé mílo, no babu ké tuksu rakipé mílo, sé ngo Yerung Bornyi sok, borkole rungkang gumamapéka. Ngo aima. Ané ayop gílangko dé. Uwa. Ané aku koi no mikpan sutoné. Okai dupang ma bidoné. Okko dungkan? Nok gílíng kumanam asin dayam alo yukka subalo longgo longgo dupakkan. Owa ngo gípong kupabong. Sana, ayop gílangkuk dé. Kaiye, obo gíyo kubong émda, so gílatuku. Aroi. Sé gundana so agomé tatdon. Ayop gíkangku ané. Owa kindan, kaipé ajjokosin gílíng kumangai. Ayang, mémil gílangkula okolai katta mamule aida. Kaiye kalle deke. Onjale, Onjal. Sok lento. Ngo lumbu, lomto. Sopo gípoto. Onjale. Rongtobin, jua kinjui.